Misy ny olo-kendry za mendrika ataolo fakapanahy mpirin'olo-kendry za niezaka nanohatry fa tsorapoko mihitsy no ninina oaraloty vita ka le fitsikona vetsika ao zay modimody afravaka ny fity meko anao volamena ty anao tamin'ny fomatoa tsy mba jerikileny nefa tsy nasiana dika nao sodoka tamin'ny vola no fekanjo seobika nefa tsy hainao kory ditrany fa Olo tsara nondray andro any bezana velanao itomany ny mety aminao fa tsy izy ny mety aminao fa tsy izy olo tsapana olo tsapana mamamiko ny akondro fa voninahitro any tantely taminao ny fokony tonjy fa ny tsara tsy heno reny nirary soa iriko tokantrany lavatra mifanohatra amizay izao ny anany mba afatro hoe korodina fely sy misika tamizay namono kristy tianakolo fansisika anjaranao lo tsisy adininao hoe tsara tsy lany fa ny tena tsara dia ny manaja ny eo an-tanana ihany malahelo anao fa tsy aignatao olo tsaronao ndray andro any bezana velanao itomany ny mety aminao fa tsy izy ny mety aminao fa tsy izy mbolo tsapana mbolo tsapana inao angendro any ilainy satria mbola matsiro farapitsy voan'le hoe tiako tsisy tsiro dia amizay vo atadidy hoe anjay le olona nampitondrako mangidy fa tsisy bandy raty zany akifa inao ny disy safidy za le tsy manatsiny nampahorinao tanteraka tomany matsiaro ny fahiny toy ny zaza voateraka fa tsarovy fa mbolo tsapanao ndray andro hoe ny fitiavanay tsy mitovy ny ananambanako ny anazy ohatrany akanjo zay tota de silony fa ty mipitapita ianao ka tsy maintsy ho voatony fa za tsy antsony raha toka ho avy ny andro ianao andondona ifona fa mbolo tsaronao ndray andro any hoe zana velanao itomany ny mety aminao fa tsy izy ny mety aminao fa tsy izy mbolo tsapana mbolo tsapana